Bukan saya salahkan naik kereta, tapi kita mesti gunakan ikut sunnah-sunnah ini sehingga badan kita sihat, banyak bergerak. Orang sekarang tak banyak bergerak. Dulu semua makanan menjadi ubat. Dia makan semua makanan orang Melayu dari dulu manis-manis semua. Gula semua. Gula, minum gula, makan gula, ini manis-manis semua. Semua manis. Tapi dulu tak ada orang kena penyakit diabetes, tak ada orang kena penyakit jantung. Sebab apa? Selepas dia makan, dia mencangkul tanah puluhan meter jauh, maka habis, keluar menjadi peluh. Dia berjalan kaki. Orang sekarang tak, makan, pejam mata, tidur, bertumpuk menjadi penyakit. Oleh sebab itu, kalau ingin menghilangkan ini semua, alaikum bisunnati, ikuti sunnahku, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin, ikutlah sunnah Rasulullah dan sunnah khulafa' rasyidin, Sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an kulli sahabati Rasulullah ajma'in. Kerana mengikuti itu semuanya, tidak hanya mengikuti sunnah bagaimana mereka berpakaian, bagaimana mereka berjubah, bagaimana mereka bersurban, tapi sunnah juga dalam menghidupkan masjid dengan melangkahkan kaki datang, walaupun rumah jauh, datang ke masjid. Nabi SAW di kota Al-Madinah Al-Munawwarah, dan Nabi datang ke Masjid Quba. Masjid Quba bukan dekat. Nabi datang, terkadang naik keledai, terkadang berjalan kaki. Rakiban wa masyian. Rakiban naik kenderaan, masyian berjalan kaki. Untuk apa? Itulah maka Nabi SAW tak pernah sakit, sihat wal afiat. Apa sebab? Kerana badan bergerak. Allahu Akbar. Tulang-tulang ini, jamaah kita ini tak semuanya. Jamaah ini macam-macam. Ada doktor, ada medical, ada lawyer, ada petani, ada nelayan. Datanglah yang doktor medical kepada saya, Ustaz Abdul Somad. Ya, semua makan ini dari lubang. Orang kalau nak makan dari mulut. Kulit-kulit kita ini pun makan daripada lubang-lubang kulit ini. Tapi tulang tak ada lubang. Bagaimana tulang itu boleh makan? Bagaimana vitamin boleh masuk ke tulang? Kata dia, bahawa tulang ini makannya dari bergerak. Masya Allah, tabarakallah. Cuba hitung kira berapa kali orang Islam menggerakkan tulang-tulang. Belum lagi terbit fajar, dia sudah menggerakkan. Usalli sunnat tahajud raka'atain lillahi ta'ala. Allahu Akbar. 8 kali. Rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat keempat, 8 kali. Dan dalam satu rakaat itu dia berapa kali pula mengangkat tangan 4 position. Saat takbiratul ihram, saat bangkit dari ruku', sami Allahu liman hamidah, takbiratul ihram, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Saat akan turun, saat bangkit dari tasyahud awal, zuhur, asar, maghrib, isya, bangkit dari tasyahud awal, angkat lagi, Allahu Akbar. Berapa kali dia bergerak? Leher pula, tahajud malam 4 kali, 2 kiri kanan, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullah. Maka insya Allah kalau dijalankan sunnah-sunnah Rasulullah SAW ini lengkap dengan gerak-geraknya, maka orang Islam akan sihat wal afiat. Tulangnya sihat, badannya sihat, otaknya sihat. Darah ini daripada jantung, dari jantung ini darah turun naik ke otak. Sebab kalau darah tidak naik ke otak, dia yang membawa oksigen, dia akan naik. Bagaimana cara? Sebab yang namanya naik itu pasti susah, mendaki ke atas. Tapi Masya Allah, Allah tolong manusia menurunkan darah dari jantung ke otak. Dengan apa? Dengan lama bersujud kepada Allah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Seabdal-abdalnya tasbih, kata Imam Al-Hasan Al-Basri, 7. Seabdal-abdal tasbih 7. Yang sedang 5. Yang paling sikit 3. Seabdal-abdal, cuba kalau kita hitung kira 7 kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, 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 subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Maka sempatlah darah itu turun
dengan tenang sampai ke otak. Otak kita pun kenyang dengan oksigen, lengkap sempurna. Tapi sekarang orang, kata Imam Hasan Basri, yang paling banyak 7, yang sedang itu 3, yang sedang itu 5, yang paling sikit 3. Kita pula 1. Itulah maka cepat. Macam pokok kayu, macam buluh di tepi laut dihembus angin. Itulah maka kenapa solat tidak memberikan efek, tidak ada manfaat. Na'udzubillah. Jadi bukan setakat menggugurkan kewajiban saja, tapi ada manfaat-manfaat yang diambil daripada itu semua. Maka, tapi bukan berarti saya jangan selepas mendengar tazkirah ini lalu niat kita berubah pula nanti maghrib. Usolli fardul maghribi salasa raka'atin, nak sehatkan tulang dan otak lillahi ta'ala. Itu bonus. Itu hadiah dari Allah SWT. Niat kita lillah saja. Semua yang lillah, maka Allah akan balas. Kalau engkau kejar akhirat, maka manfaat dunia ini ikut semua. Tulang sehat, kaki sehat, lutut sehat, leher sehat, jantung sehat, otak sehat. Itu mengikut. Kalau kau cari akhirat, dunia mengikut. Tapi kalau kau cari dunia, akhirat belum tentu dapat. Itu maka banyak orang badannya sehat, otaknya sakit. Banyak orang yang badannya sehat tapi batinnya kering. Sebab apa? Sebab dia tidak. Sedangkan orang yang solat ini dua-duanya dapat. Badannya sehat, batinnya sehat. Kerana dia sedang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Sombongnya hilang, takburnya terbang. Kerana dia sedang mengagungkan Allah. Allahu Akbar. Apa kata setan? Engkau paling mulia, engkau paling tinggi, engkau paling bahagia, engkau paling banyak harta, engkau paling popular. Maka semua dia serahkan pada Allah. Inna salati, salatku wa nusuki, ibadahku wa mahyaya, hidupku wa mamati, matiku lillah, hanya kepada engkau ya Allah. Datang lagi setan berbisik, engkau yang paling hebat wahai fulan. Maka sebelum salam dia katakan lagi, at-tahiyatul, segala kehormatan, mubarakatul, segala keberkahan, salawatul, segala doa-doa, thayyibatul, semua yang baik-baik, lillah, semua untuk engkau. Di dalam solat pula kita sedang mengikatkan hubungan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jangan sampai putus salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam salat kita sedang menghubungkan diri dengan Nabi Muhammad dari Terengganu ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, dari Semenanjung sampai ke Nun di Jazirah Arab, menyeberang dari Semenanjung naik ke atas Thailand, naik ke atas Burma, naik ke atas Bangladesh, naik ke atas India, habis India Pakistan, dari Pakistan Iran, selepas itu masuk ke Iraq, selepas itu masuk ke Jazirah Arab, barulah sampai ke Saudi. Begitu jauhnya perjalanan sehingga sampai Islam ke negeri kita ini. Maka dalam solat tiap-tiap hari kita kirimkan salawat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sekarang orang banyak mengucapkan salam, merasa dekat dengan Nabi masa di depan kubur makam Nabi saja. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habibullah, Assalamualaikum ya khaira khalqillah, Assalamualaikum ya safwatullah. Itu pun tak boleh tegak lama-lama, dihalau polis. Haji, roh. Bukan di sana kita mengucapkan salam, bukan hanya di depan makam dia kita mengucapkan salam. Dari Masjid Terapung Terengganu kita mengucapkan salam pada dia. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Apa bezanya kalau kita ucapkan di rumah? Di rumah bersendirian, di rumah sendiri. Tapi manakala salam ini dibawa oleh malaikat, salam. Bangga Nabi Muhammad SAW. Ditunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala kepada dia. Sesiapa saja yang mengucapkan salam, maka salamnya itu dibawa oleh malaikat.
Ya Rasulullah, bagaimana kami mengucapkan salam kepada engkau? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bagaimana kami mengucapkan selawat kepada engkau? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Cukup. Tapi kita tidak hanya cukup, kita ingin yang sempurna. Di atas cukup, sempurna, maka kita pakai salawat Ibrahimiyah. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Cukup. Tapi kita tak nak cukup, kita ingin sempurna. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Yang hafaz, yang tak hafal gerak-gerakkan air mulut. Patutlah imam tu lama betul dia baru salam. Bukan dia lama salam sebab itu dia lalai, dia lupa. Sebab ada yang dia baca munajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ada yang Ustaz Abdul Somad lupa. Apa dia? Tabung program pengimarahan Masjid Terapung, MTTC, Masjid Tengku Tengah. Oh, inilah yang kekal abadi ini. Berapa dulu orang membina masjid ini? 6 juta. 6 juta ke 60 juta? Pokoknya banyaklah. Mana yang dulu dibina untuk rumah, dibina untuk football, dibina untuk tempat belanja, hilang. Tapi yang dibina untuk masjid, itulah yang kekal abadi. Kalau ada tuan-puan punya duit 1 juta ringgit, kemudian dibagikan ke masjid ini 100 ringgit, kemudian selepas itu malam nanti, esok pagi diketuk pintu, rupanya sudah tak bernyawa lagi, mati. Yang dibawa mati itu yang 100 itu atau yang 1 juta di bank itu? Saya ulang sekali lagi. Tuan punya duit 1 juta ringgit. Amin. Amin. Banyak pula yang tak percaya dia punya duit 1 juta. Amin. Amin. Punya duit 1 juta ringgit. Tapi kemudian dia serahkan untuk masjid ini 100. Lepas itu dia mati. Yang dia bawa mati menghadap Allah nanti yang 1 juta di bank itu atau yang 100 yang dia bagi ke masjid? Yang 100. Oleh sebab itu isilah lebih dari 100. Keluarkan semua. Saya yakin dan percaya penuh semua. Kalau dia kurang, di poket tak ada lagi, kirim transfer banking yang ada situ. Masukkan semua. Saya nak masuk ke surga, semuanya masukkan. Hanya itu saja yang dapat menolong di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Habis duit untuk anak, anak tak boleh menolong. Habis duit untuk isteri, isteri tak boleh menolong. Habis duit untuk suami, suami tak boleh menolong. Yang menolong hanyalah amal saleh. Innal insana lafi khusri, semua manusia ini rugi, illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman, wa amilus salihati, dan orang beramal saleh. Di antara amal saleh adalah sedekah. Apa beza sedekah dengan infak, Ustaz Abdul Somad? Kalau infak itu benda, duit. Infak duit, semen duit, infak. Kamera infak, lampu infak, pintu infak, tingkap infak. Kalau sedekah, sedekah itu am. Likulli sulama minkum sedekah. Setiap tulang-tulang kamu ini ada sedekah. Subhanallah, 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 sedekah. Alhamdulillah, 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 sedekah. Tabassumika fi wajhi akhika sadaqah. Senyummu ke wajah saudaramu adalah sedekah. Itu beza infak dengan sedekah. Jadi yang bagi duit infak. Tak sanggup bagi infak, senyum. Tapi jangan sebab itu lalu sedekah. Tabassumika fi wajhi akhika sadaqah. Senyummu ke wajah, ke muka saudara-saudaramu adalah sedekah. Itu saja yang dapat menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang mati itu nanti kalau dia menghadap Allah Subhanahu wa taala, apa kata dia? Dibaca subuh Jumat oleh imam. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Surat Alif Lam Mim Tanzil As-Sajdah. Rabbana, ya Allah,
Allah. Absarna, mata kami sudah menengok azab neraka jahanam. Wa sami'na, telinga kami sudah mendengar azab neraka jahanam. Farji'na, balikkan lagi kami ke dunia ya Allah. Hidupkan kami lagi balik ya Allah. Inna muqinun, sekarang barulah kami yakin seyakin-yakinnya bahawa rupanya yang 1 juta ringgit itu tak kami bawa mati ya Allah. Rupanya yang kami bawa mati yang cuma 100 itu ya Allah. Tak ada 100, 10. Tak ada 10, 1 ringgit. Apakah yang membagi 1 ringgit di akhirat akan dapat pahala juga? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan ya Allah. Sebesar biji sawi pun akan dibalas. Tapi jangan kata saya 1 ringgit nanti dibuka semua 1 ringgit. Menolong agama Allah. In tansurullaha, kalau kau tolong agama Allah, yansurkum, Allah akan menolong kamu. Wa yutsabbit aqdamakum, mengokohkan, menguatkan hati kamu. Allah itu kan kuasa, betul, wal aziz. Allah itu kan hebat, betul, wal jabbar. Al azizul jabbarul mutakabbirul khariqul bari'ul musawwirul ghaffarul qaharul wahhab. Kenapa kita perlu menolong agama Allah? Allah tak perlu kita. Wa may yanqalib ala aqibai, kalau semua orang di dunia ini menjadi kafir, murtad, nauzubillah, falan yadurrallaha syai'a. Allah tak rugi sikit pun, Allah tak rugi. Beriman semua orang di dunia ini, Allah tak untung. Rugi semua, kafir semua orang di dunia ini, Allah tak rugi. Jadi kalau ada orang berfikir dalam kepala dia, kalau aku beriman nanti Allah untung, kalau aku murtad nanti Allah rugi. Allah bukan kerja multi level marketing. Allah tiada berpengaruh sikit pun terhadap iman kita. Wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Siapa yang bersyukur, siapa yang sembahyang, siapa yang berinfak, siapa yang bersedekah, sesungguhnya untuk diri dia sendiri. Banyak orang salah faham. Tengok tu, Nabi Muhammad perlu kita doakan. Ada pula orang lain mengejek agama kita. Nabi kamu mesti doakan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Itu kan, kamu doakan Nabi kamu kan. Nabi Muhammad tak perlu doa kita. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Apapun yang kau mahu ya Muhammad, aku bagi engkau, kata Allah. Lalu kenapa kita berselawat? Kita berselawat bukan untuk Nabi. Nabi tak berhajat pada selawat kita. Nabi tak perlu selawat kita. Kita berselawat untuk diri kita sendiri. Sesiapa saja yang berselawat, Allah bagi 30. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat kepadaku 1 kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa hutat anhu asyra sayiat, Allah gugurkan, Allah hapuskan, Allah hilangkan 10 dosa kesalahan. Wa rufi'at lahu asyra darajat, Allah naikkan 10 darajah tingkatan kemuliaan. Bukan untuk kita. Nabi tak berhajat kepada kita, Allah pun tak berhajat kepada kita. Kitalah yang berhajat, memerlukan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka siapa yang bersyukur, mensyukuri nikmat sehat badan, datang ke masjid. Mensyukuri nikmat lidah, banyak berzikir. Mensyukuri nikmat mata, baca Quran. Mensyukuri nikmat telinga, dengar tazkirah. Mensyukuri nikmat harta, wakaf, zakat, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. 7 cara mensyukuri nikmat harta, zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Ini semua kita bagikan, karena itu saja yang menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang membuat orang ini tidak mau memberikan hartanya di jalan Allah? Bakhil. Makanya Nabi mengajarkan doa 8 permohonan kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubni wal bukhl wa dhala'ad dain wa ghalabatir rijal. Allahumma inni a'udzubika minal hammi, jauhkan aku dari susah hati, wal hazan, segala kesulitan, wal ajzi, sifat lemah, wal kasal, malas, wal jubni, penakut, wal bukhl, bakhil, pelit, wa dhala'id daini, dililit utang, wa ghalabatir rijal, dikuasai orang lain. Kalau sudah dililit utang, pastilah kita akan dikuasai orang lain. Orang lain menguasai hidup kita. Kita tidak ada lagi marwah dan kehormatan. Sebab apa? Sebab utang. Orang sekarang mengaku kaya, banyak duit, tapi sebenarnya semua utang. Semua yang di rumah utang. Kereta utang, rumah utang, semua utang. Satu-satunya yang cash bini dia. Nauzubillah.
Oleh sebab itu maka yang boleh menolong kita adalah inilah semua menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Last yang keempat. Sebab saya dimaklumkan Ustaz bagi tazkirah 60 minit saja. Tadi saya start pukul 4, sekarang dah pukul 5.54. 6 minit lagi. Itulah maka dari tadi saya menengok jam. Yang keempat, kalau kita solat berjamaah, kita sedang menyambung tali silaturahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tuan Haji, sehat? Apa kabar? Sehat. Apa kabar? Sehat. Kalau sebelum sembahyang tadi dia tak ada musafahah bersalaman, tiba-tiba datang ke masjid, Allahu Akbar, lepas sembahyang baru bersalaman, hukumnya sunnah. Tapi kalau sebelum sembahyang tadi dia dah salaman, dia jumpa di pintu, salaman, lepas salaman ambil gambar pula, masuk ke dalam, lepas sembahyang salaman lagi, maka hukumnya mubah. Begitu kata Imam Nawawi. Sebelum sembahyang belum ada salaman, selepas sembahyang baru bersalaman, sunnah. Sebelum sembahyang sudah bersalaman, lepas sembahyang salaman lagi, mubah. Yang tak boleh itu sedang sembahyang salaman itu. Sihat Haji. Oleh sebab itu maka silaturahim ni kita jaga. Dulu zaman Nabi, kalau ada orang tak datang ke masjid, dah tahu, sebab dia biasa di sudut ini, di saf ini, di belakang ini. Manakala salam, Assalamualaikum warahmatullahi, dia tak ada. Kemana dia? Kalau tak ada, mereka datang ke rumahnya, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Mana si fulan? Dia sakit, dijenguk. Hakul muslim alal muslim sittun. Sesama orang muslim ada 6 hak. Idza marida fa'udhu. Kalau dia sakit, jenguk dia, doakan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil arsyil azim ayyashfi'. Dengan nama Allah yang agung dan mulia, dengan kemuliaan Allah pemilik aras, sembuhkanlah dia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Bangkit sehat dia. Dulu begitu. Dulu orang kalau tak ke masjid sebab sakit, sebab mati, sebab musafir. Sekarang kalau ada orang tak ke masjid, kita datang ke rumah tanya, si fulan kamu tak ke masjid? Rezeki dia dah lancar dah. Dulu waktu susah, tiap-tiap hari ke masjid, subuh ke masjid, zuhur ke masjid, duha ke masjid, asar ke masjid, maghrib ke masjid, malam pun iktikaf di masjid, dihalau bini tak ada belanja. Lepas rezeki melimpah ruah, lupa dengan masjid. Mulai seminggu sekali aja masjid, Jumaat. Lama-lama setahun 2 kali, Idul Fitri, Idul Adha. Itu pun masbuk pula. La haula wala quwwata illa billah. Untuk apa hidup kita ni? Oleh sebab itu maka orang-orang yang menengok, jangan sampai nanti dah tua sakit di hospital, ICU, di bilik ICU itulah baru terdengar masuk dari menara masjid suara azan ke tingkap hospital. Dari menara masjid datang suara azan ke tingkap hospital, dari celah-celah bilik tingkap hospital masuk. Hayya 'alas salat. Barulah meleleh air mata. Kalau isteri dia solehah baik, alhamdulillah, abang sabar ya bang, jangan menangis bang, tak lama lagi ni. Sabar, kejap lagi. Kalau dia baik. Tapi kalau awak dulu tak baik, dulu waktu muda sehat ke mana? Sekarang baru menangis, tahankanlah gitu. Penyesalan di akhir hayat tiada berguna. Pikir dulu pendapatan, penyesalan di akhir tiada berguna. Oleh sebab itu saya bangga hari ini. Sebab apa? Jamaah yang datang ni banyak yang muda-muda belia, Masya Allah. Yang muda-muda datang. Kalau yang muda-muda ni sudah ke masjid, kita yakin dan percaya Islam akan tetap jaya sampai akhir zaman, insyaAllah. Allahu Akbar. Itu dari bunyi takbirnya, itu anak muda tu. Orang tua mana boleh kuat macam tu? Kuat sikit, sakit gitu. Masya Allah, tabarakallah. Jauh perjalanan saya ni. Dari Riau 1 jam ke KLIA, pergi Kuala Lumpur, pergi ke Selangor, pergi ke Melaka, pergi ke Pahang, hari ni pula sampai ke Terengganu. Panjang perjalanan. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok, tapi pada akhirnya kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala yang menolong kita.
Pakaian tinggal semuanya masuk ke liang lahat, ditempelkan hidung kita ke tanah. Jenazah itu kalau dia meninggal dunia, hadapkan ke arah kiblat, buka kain penutupnya, tempelkan hidung dia ke tanah. Mana tahu nanti tuan-tuan disuruh memasukkan ayah ke dalam, masuk, tempelkan hidung dia ke tanah. Lepas itu belakang ini dibagi dengan tanah yang dibulat-bulatkan. Selepas itu tinggallah kita, semuanya naik ke atas. Mereka akan balik, mereka timbun. Apa yang menolong kita di dalam? Apa yang melapangkan kubur kita? Apa yang menerangkan kita di tengah malam? Tidak ada yang mengawankan kita kecuali solat. Solat. Sempat-sempatkan solat duha, sempat-sempatkan solat tahajud. Malam sebelum tidur paksa-paksakan diri ambil wuduk, solat witir. Sebelum tidur malam, sempat-sempatkan, sejuk paksakan wudu. Usolli sunnatal witri salasa raka'atin lillahi ta'ala. 2-1 elok afdal dalam mazhab Syafi'i. 3 rakaat. Itu yang jadi masalah Ustaz Somad. Saya ni bingung pilih yang mana, 2-1 ke atau 1. Maka sampai mati tak pernah solat witir. La ilaha illallah. Itulah kajian kita petang ini. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekhilafan. Kita akan teruskan malam nanti insya-Allah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.